Hai, sakantinan pringnam, nisoenggipa sakantikon ia Sengran Sko Sangma YouTube channel-ona rimchaksoa. Angni bimungkon Sengran S Sangma minga, na·simang nienga Sengran Sko Sangma YouTube channel-ko. Da·alni video-de ian ong·gen. November jani offer-ni gimin anga aganatgen mo. Mija ja October jaode 750-ni invoice ka·o boba bosturao offer man·achim, indiba ia jade 950-ni invoice ka·na nangani unosa nang·na sabon ge·gni, Essor soap-ko ge·gni ba Essor soap-ko ong·jaode Captive pocket perfume ge·sa on·engane. Ukosan uiatani, gipin uiatani dongja. Ia November jaode 950-ni ra·na nangane, offer man·na gita. Nang·na offer sabon tinggni on·gen ba sabonko ra·jaode pocket perfume ge·sa on·gen mo. Uni gimin gipin uiatani dongja, ia da·ode. Da·o dipete dingtang dingtang angona comments sokgiparangba dongja, ma·sigijako sing·atgiparangba dongja mo. Uni gimin na·simang jagimikni gisepo point-ko bang·atna joton ka·bo. Nang·ni ia jagimikko point bang·atani krisa December 10 tarikode sokanggenjokona, indide na·an ia jaon point dongja ong·ode maidake nang·na rinapgen mo? Basakoba, ma·koba ge·sarang, ma·koba ge·sarang dake jagimikko ra·riode, jagimikni gisepo indake ra·riode point dongjawa na·a. Uni gimin na·a dokanko change ka·osa point-ara bang·gen mo. Jekon bajarniko dingtang bosturangko nokdan jakkalengachim, ua gimikkon na·a ia jagimikni gisepo Vestige-niko jakkalosa bostu badike bang·e ra·ani kisasa uno point mingsa minggni, mingsa minggni dakgipa ia jagimikko bang·ginokba. Ia indakesa nang·na 10 tariko point sokbagen. Indide basakoba mingsa jagimikko basakoba mingsa dake ra·rikariode point donggijade bani tangka napna ia mo. Uni gimin iade, uni gimin aganatna basakoba 40, basakoba 60, basakoba 80, badiaba jani 90 dake napgipade uade hol, hol, hol ong·ari dongaigene. Chasongnan uade hol, hol ong·ari dongaigen. Mai voucher ong·gipaona sokbatjokosa ua chisa bostu ra·na man·gen mo. Uni gimin gipin uiatani dongja, sakantikon mitela.